Crache-moi dans les yeux. Je regardais le petit rose de son sein poindre comme quand un homme torse nu se retourne au sourire des autres, une pièce d'eau de monnaie. Il ne savait pas que je voyais ce que plus personne ne retient. Mais c'est le rôle du poète, peintre en mots, que de saisir comme ici ce superbe spécimen dont Bélifère dans les nacres était morte, un bouclier d'Achille tombé dans la poussière des jours qui s'annonçaient. Et c'est à l'occasion de l'un d'entre eux qu'il s'était levé de parmi tous ces morts, et qu'il m'avait naturellement possédé par l'anus comme une formalité rustique et passablement glorieuse d'animal indolent et hébété. Puis à son tour s'était laissé prendre, s'était laissé râler, docile et apaisé, et puis voilà, il n'y a rien de plus à en dire que des ténesmes ténébreuses et parsiques. Les parsis, ce sont ces repas traditionnels qu'on apporte au moissonneur après la moisson. J'étais sa moisson, mais j'étais aussi son moissonneur, qui parcourait jusque tard dans la nuit ces terres glacées par l'abandon, à glaner sur sa peau ses parfums, l'eau de ses sols, les épis de ses pubescences, que seuls les baisers avaient la délicatesse et la patience de ramasser. Le plus beau chez un homme lorsqu'il est plongé dans cette pénombre dans laquelle il s'endort, c'est l'ombre que son corps parvient encore à faire sur ses draps froissés par ces nuits caustiques doucement perverses. Mais évidemment, rien de tout cela ne serait beau s'il n'y avait pas la profonde poésie de l'homosexualité et quelqu'un qui en récolte l'outrage pour en faire un poème. Quand je descendais jusqu'à son sexe, je n'y trouvais que cette invariable réplique de Méduse à la tignasse de serpent, tête arrachée, posée sur son bas-ventre comme une parfaite miniature de son visage. Chacun à son échelle. Sa pine et sa gueule étaient du même mythe, de la même outrance, infectieuse léthargie des erreurs qui s'écoutent. Le regarder vous changeait en pierre. Mon passe-temps favori était de sentir les replis balanoprépuciaux de son gland vigilants et trompeurs, qui, sous une fausse torpeur, pouvaient jaillir comme ces samouraïs de l'infâme qui ruinent votre existence à la rudesse de la leur, ou bien vous laisser faire, amusé et fier à la fois d'être de ces toisons. Il disposait de ce même dôme que celui qui se dressait en 1981 sur l'affiche de Querelle de Fassbinder. Chevalier de rudesse aux glandes pourpres qui s'enflaient par je ne sais quel miracle de la bite, comme le vent ferait gonfler une cape de cramoison dessus les épaules d'un zob conquérant. Et dessous ce blason d'orgueil infernal, son frein se tenait droit et pointu, planté comme une épée de franc-maçon retenant de bien mauvais velours auquel personne n'aurait pu songer. Des embrases aux ardeurs purpurines, des excavescences soigneusement repliées. D'autres fois, ce n'était plus que des escarres et rugineux qui avaient la livore mortis d'un corbeau crevé dans ses odeurs de pissotière, avachie comme une colonne Maurice, flexueuse à souhait qui schlinguait de la patate. Il ne lui manquait plus qu'une pube sur la bite et le moulin rouge en fond. Dans le Pigalle de nos rues se jouaient des siècles de meurtres jamais résolus. Que de tétanie, que de tétanie, d'opprobres impérieuses et sophistiquées. Puis il se retournait, laïque et constant, offrant son dos et sa lune fendue à qui voulait la regarder tant que ça servait son repos. Je crois que si l'âme devait exister, elle devrait avoir la couleur du soleil quand il éclaire le dos d'un homme allongé à l'endroit même où le bras s'est fendu pour que les noirs d'une aisselle puissent survivre quelque part à la jonction des deux. J'aime cette brisure rompue sur quelque chose de pourri, que j'en suis le coin, le fouilleur en question, le tortionnaire de tes voix. Il veut tout savoir, celui-là, humeur de ces ténèbres. Des laines vénéneuses, des caducités terribles. Alors je lui disais, crache-moi dans l'œil. Tu entends? Crache-moi dans tous mes yeux.
Trouble mes jours de tes salives puriformes, infecte ma vie de voiles parotides, ôte-moi toutes celles qui ne seraient pas de toi et de nature à me faire avancer sans les moteurs de tes muscles. Enrichis mes châssis de cette part inattendue de toi. Noie-moi. J'ai baisé tes affaires, tes régions éthiopiennes, tes statuettes d'atrocité. Par mes paupières, double-toi en moi. La mort n'est plus qu'un oubli des fureurs lointaines de la vie. Règne sur moi en oubli. Exauce-moi, juste là, à la jonction de mes yeux. Trouble leurs yeux du gris de tes orages. Crache-y dedans comme un poulpeau menaçant et rude qui glaviote en tout rue. Toi, lui disais-je, tu es trop terrible pour être nu. Et quand tu l'es, c'est l'amour qui en bave. Alors bave! En moi bave tout ce que peuvent produire ces charnières ossifiées. Crache-moi au visage, laisse sointer cette plaie aux lippes méchantes. Couvre mes lèvres ensommeillées du choléra de tes bouillonnements spumescents. Chaque matin, tu m'entends? Chaque matin avant de partir, glisse dans ma bouche ce suaire de soie chaude. Fais-le tomber tout au fond de mes rêves encore vivants. Va-t-on en y laissant ce paysage couler tout doucement à l'intérieur de ton amant endormi, et veille à ce qu'elle ne s'assèche jamais de toi. La bouche refermée sur les clameurs du sommeil, c'est comme le wagon d'un train en partance pour quelque part. Une de ces petites cabines disponibles, capitonnées pour l'aventure. Une bouche sans voyageur n'est jamais sans esprit, sans coction diverses et toute offerte de toi. Monte avec moi dans ce train, viens-y asseoir ta langue, y ranger les bagages de tes baisers bouclés pour la journée. Quand je dors, tu deviens cet amant derrière les carreaux qui défilent avec le paysage, des champs de tes nus en quinconce qui tous sont toi, et selles noires et pailles blondes roulées comme une campagne de tes nudités capricieuses, des jouets de rêve, des sommets de montagne que forment ces épaules éternelles en deuxième classe. Alors crache-moi dans les yeux, vas-y, soulève la robe de mes mortes Isabelles, laisse couler le chaud de ta vie, l'instant de ses suspens. Ils seraient pareils à des larmes sans tristesse. Quand mes yeux sont fermés sur mes soirs d'ardoise, tu es comme le clocher d'une église dans le lointain. Tu es le train par lequel j'arrive, la vitre par laquelle tu te prolonges, et notre lit, le quai de tous tes départs. Écrits et lus par le poète queer Alain Cabello-Monnier, le mardi 3 octobre 2017 à Paris.